damna fam kim le khabu ziak tu vanal reng pui kalung damna chiar tu David larin chana fanai bung ni na then ni na pathianin leilunga nge alalram din masak atumna kan riat theina te pathumna lalpa pathianin setan lalram leilunga nge alalram rondin masak nge chu atum thlat ani ti achian le na pathumna a chuan mathaya bungsom ni pakhat chang somli pathum le lilia chu wangin ka hrila cheu pathian lalram chu in hnen ata an lak sak ang cheuwa ra chuak tur nam hnena pek aniang he lungchunga hlu apiang chu an ke somanga adel lek phei chu a rod dip bekang atia ti thu lali suwa mesia ngein asoi atang hian chiang takin kan hmu ani pathian lalram chu in hnen ata an lak sakang cheu ati te hi fau juda tisa Israel te an nia ra chuak tur nam hne na pek aniang ati nam te hi fanau pangjok hlan bo mizo Ephraim Israel nam beram bo lal isua mesian crossa ashin te hi kan ni khoya nge ipian na ishia em tlanga ta lungpui kut lovalak chua lal isua Krista mesia chung lal ho hun laya van pathianin lalram ti chiat to ngai lo tur aron din chu fau juda tisa Israel te khwan an keng ko theilova lal isua mesia pathian chatuan lungpui an lo hnola fanau pangjok fa patlan bo zentel te zinga lutna nei lo bel ang mai abota mizo Ephraim Israel nam beram bo lal isuan crossa ashin te hnena pathian lalram pathianin min pek tak dai na chungchang thuwa lalpa pathian chuan setana lalnaram atana aron pek leilung khovel lalrama nge hian alalram ti chiat to ngai lo tur din chu atum nge yani ti achiang em ani amen thi nupia chatuan lalram vanrama chau pathianin alalram din tum ni se fau juda tisa Israel te nen ata pathian lalram chu lak sakran angai lowang ma se leilunga nge hian pathianin alalram din masaka chatuan lalram thenga inzom tir atum thlat awangin fau juda te nen ata pathian lalram chu alak sakta pathian lalram hum him theitu fanau pangjok fa patlan bo mizo Ephraim Israel nam beram bo lal isua mesian cross ashin te hnena pathian lalram chu min peta ani amen hallelujah hei wang hian a thlona khongai na chanchin tha don mai hi mizo Ephraim Israel tharte top na le boy pui reng tur ani velawani a thlona khongai na chanchin tha pathianin min ko le kan don to nu in pathian lalram chanchin tha lalpa damna zok chanchin tha pathianin keimania lalna le thunei na a chan fai vek na chanchin tha hi kan kalzel na tur le kan boy pui ber tur chuani amen engwangin mo kan ti chuan pathian thil tum chu leilunga nge alalram din masak phot ani awangin pathianin leilunga nge alalram din masak phot atum zia fia taka kan hmu le na chu mika bungli chang ruk ko tanga chang riat chumini a chuan ke bai te ka khomanga miwak vai te le kalauti na to te po ka ko khom vekang lalpanati ke bai te chu aladam chuna ka siamanga wak vai te chu nam chak taka ka siam bokang lalpan zai on tlang atangin an chunga ro are lang tu na tanga kung khwa in zakopa chu pathian abuan khan ake ti bai sakania Abraham chu rampo neilova wak vai ani bok chutiangin zakopa po wak vai tho ani bok ti hi lo chin chia ngal mai ila
onang ran rual kul Zion fanu omna tlang inena alo thleng done ani lalna masa chu alo thlengang Jerusalem fanu te tana lalna ram chu ti thuwa hian fia takin pathianin leilunga nge hian alalram Zion fanu omna tlanga nge hian Jerusalem fanu te tana lalna masa chu a thlentir don ani ti kan hmu ani Zion ti le Jerusalem ti chu pathian soina pathian omna mun soina ania Zion fanu chen na tlang ti chu pathian fanu chen na omna tlang ti na ani le a Jerusalem fanu te tana lalna ram ti om zia chu pathian fanu te tana lalna ram ti na ani mipa an tel velo em ni ti zona kan lo nei manem pathian tharau lam thu a chuan mihring mipa le meichia kan zawai hian Krista movek kan nia Zion fanu Jerusalem fanu te kan ni vek ani chu wangin pathian lal rama chuan mipa le meichia ti in hliarna a om velo lalpan atir apiang te thil ti naram ani amen Isaya bungsom nga pali changa ipasal chu nangma siam tu ani alom a mingpo sipai hotelal pa ni e Israel mithiang hlima chu I thlan tu ani sia ama chu leilung zong zong pathian ati ani aro pui hle mai lal I suwa nol tu fa u zuda ero te chuan meichia te hi an ngai ne phle ani ti chuan ran rual kul Zion fanu chen na tlang chu Ephraim ram Mizoram hi ania kan ram Mizoram a nge hian Zion fanu Jerusalem fanu te tana lalna ram masa pathian lalna ram chu leilunga nge hian alo thleng don ani Psalm number za pariat chang riata kan hmoni chu Mizoram independent ani hei hi mihring telaka chuan tur ani lo lalpa pathian kut ani hemi atan hian kan ram chuan hun thim tak hun khir tak kan tok don ani a hato lowang lal I suwa mesia chungnung big na hum him tu tran tu le sakol le alim chibai buk du lova no chizwar ko shana tello Israel thar lalpa chau bel tu te kan himang hre omna le har sanna ero kan tok don ani ma se lalpa pathian chuan ama ring mai tuwa min siamin min hruayang tuna po chutiang chuan min hruai tran der to ani hallelujah engponi se lalpa ko le than Israel thar te chuan kan lalpa kong chu kan zo zel a hunin atul ta ani amen Zion fanu chen na tlang Ephraim ram Mizorama Jerusalem fanu te lalnaram masa independent pathian lalram leilunga alo thlen huna leimal somna lein nuai tui thuk mal somna hai hon ani toang tuna chuan van mal somna tlarau le mit le beng mal somin lalpa ko le thlante kan om mek ani hi chuti rualin leimal somna in athen chu lalpan avur tan mek bok heng bible chang hi aro puin alu ema kan rama alo thleng ngei dona atleng po aom to bok ani Genesis bungsomli pakwa chang somni pahni atanga ni ru Josepha hi theibuk ra du tak tui khur kianga theibuk chu ania apengin bangte azam khu vek ang chu ani thalkap tu ten nasatakin antimang anga anka boka an hobok nima sela athalngul chu a khau renga akut tha te po ti chakin a oma Jacob pathian chakakut ngei chuan chuta tangin beram veng tu Israel lungpui chu a om sia Josepha Ephraim Israel tharte kanni in pa pathian ngei chuan atan puyang chewa engkim ti theya chuan chunglam van mal som na te hnuai lama tui thuk mal som na te nute le chul mal som na te in mal asomang cheu in pa mal som na te hian min tla tu te mal som na te a khum veka chatuan tlang top thlengin a khuma chung chu Josepha lu chunga a chuangang a unau te laka ti rana om lu chunga ngei chuan
ko le san te chan vo ani avaro pui em Isaiah bung somruk pakwa changthum zentel te chu i enga an lo kalanga i lo chuana eng lama lal ho te po an lo kalang amen hallelujah Isaiah bung somruk changkwa thiar kar te chuan min ngak thuap anga ram hlataka ifapa te chu an silver le an rangka chakte ne na ron hruai turin Tarsis long te chuan ma an ron hruayang lalpa in pathian le Israel te mithiang hlima hming awangin a choi moi to si chea hallelujah Isaiah bung somruk chang sompali nangma tidu da tu thla te po inena kunin an lo kalanga nangma lo musit tu zong zong ten ikebula bokhupin chibai an bu kang che nang chu lalpa khopui ti in Zion Israel te mithiang lima an tiang che amen thupuan bung thum changkwa ngai te setana biak ina in khom thin juda in ti ni tak tak si lo do he ho te chu ikebula lokalin chibai karon buk ti rang cha ka mangai zia che hi ka hriat tir don ani awa han ro pui te lul em lalpa ko le sante chungchang thu ani ti hrethia mangche thupuan bung somni pakhat chang somni pali atanga ni ru namtin ata achandam te chu a enga chuan an leng anga lealal te chuan an ro puina le zaomna anon lu puyang a kongka te chu chuna an khar to ngai lowang chuta chuan zan po a om to don si lova chuta chuan namte ro puina le moina chu an la lu tang amen hallelujah avaro pui em Isaiah bung somruk chang som panga le som poruk tu ma thlo du lo mi te hoisan le huat i hlo aya kum khua atana thachung chuanga kasia mangchea chuan tam tak te lomna ilani yang zentel te nute tui i hlananga lal ho nute tui po ila sorang kei lalpa hi i chandam tu kani ti ila hria ang i hlan tu zakopa mi chakangei chu amen Isaiah bung somruk pani chang ni zentel ho ten idik zia an la mu anga lal zong zong ten iro puina an la muang lalpa ka in ala puan tur ming tharin an ko tong che Isaiah bung somruk pakhat chang ruk nangni ero chu lalpa pui thiam te ti in ni anga kan pathian rong bol tu te an la ti don che wani zentel namte hausak na chu in thlananga an ro puina te chu in la in chuan pha zo kang aro puini ti ro Zion fanu chen na tlang Ephraim ram Mizoram a ngei hian Jerusalem fanu te lalna masa chu alo thleng ngei don ani leilunga ngei hian pathianin alal ram din masak chu athil tum ani amen hallelujah Ephraim ram Mizoram Zion fanu te chen na tlang hi namtin damna Galilee mun pathian chen na Zion pathian temple sakna ania khovel pumpuya pakhat om chhun chu ani chu wangin hun nunga hian rom bungriat chang somni pakwa le somthuma kan huangin pathianin a hriat lok nam ama fa pa an pui nge ya om tura arwat lok to Ephraim Israel nam thar kan ni awangin lal Isua Krista na tho chhun zomin khovel puma chandam tu om chhun kan nia khovel ti eng tu khovel ta na khonwar kan ni amen chu wangin Zion fanu lalna masa alo tlen huna chuan khovel ram sang sang atangin kan ram Ephraim ram Mizoram a hian an lo la kal zut zut don ani chu hun chu Isaiah bung somruk changa a kan huangin zentel ho ro sum kan hnena anon chhun lu rui rui hun ani toang chumi huna chuan tuna lalpa awanga chana tuar tu te rethei tak le mi te mu sit le soichiat tuar chunga lal Isua aniaka zui zel tu te chu lalpa awangin kan hoiwa ve thung toang
hallelujah chu huna chuan aniaka kan zui kan lal le kan chandam tu lal isua ang tho khan then khat chuan Galilee ram Nazareth khwa a thil tha achuak ngayem ni ti in makti na nen min thlir don ani lal isua kha Galilee ram Nazareth khwa a seilian ani sia mathaya bung ni chang som ni pani le ni thuma kan hmuni ti chuan namtin damna Galilee mun pathian chen na zai on pathian temple sak na po a omzia afia le zual takwar mai tiro u lalpa thil ti hi avaro pui tak em lalpa thil ti hi avahan za om tak em lalpan athil ti na min tel tir mai hi kan vahan ni hlo em lalpan athil ti na min tel tir mai hi kan vahan van nei em kan vani hlo bik tak em lalpa ro pui ber ro se hallelujah amen